Let's draw a picture of time. Let's see a perfect circle. Forever, forever. And then all of the once sin dropped in and put a little, as my wife calls it, a little hickey, or a little drop in the chain, so it comes down now. Hagamos un dibujo del tiempo. Veamos un círculo perfecto, por siglos y siglos. Y entonces de repente el pecado entró y puso una pequeña, como mi esposa le llama, una pequeña imperfección, o una pequeña caída en esa cadena. Por tanto, eso baja ahora. Eternity continues on, but it's not in its perfect condition. There's a little gap, comes down, breaks over this way, goes out this way. La eternidad continúa, pero no está en su condición perfecta. Aquí hay un pequeño espacio que baja, irrumpe por acá, sale en esta dirección. God had to do that because Satan caused it. And it dropped down to a space of time for the trying, and the perfecting, and for the purging of the lost. Dios tuvo que hacer eso porque Satanás lo causó, y cayó a un espacio de tiempo para la prueba y el perfeccionamiento, y para la limpieza de los perdidos. That God, by His sovereign grace, might someday lift that little hickey or gap back into the perfect circle, then she rolls on just the same. You see it? Para que Dios en su gracia soberana algún día pudiera levantar esa pequeña imperfección o espacio nuevamente dentro del círculo perfecto. Entonces ella seguirá rodando como siempre. ¿Lo ven? Si el enemigo como un león rugiente está, y nuestra fuerza cada día parece flaquear, pero el ángel fuerte a tu lado va, y las fuerzas de tu fe renovarán. Si los mares de este mundo tempestuosos están, y nuestra barca pareciera que va a zozobrar, pero en la roca nuestra fe anclada está. A puerto seguro Dios nos llevará, como un fuego en mi alma ardiendo está. No habrán vientos que lo puedan apagar. Es un faro que alumbra mi camino y la antorcha de mi libertad. Como un fuego en mi alma ardiendo está. No habrán vientos que lo puedan apagar. Es un faro que alumbra mi camino y la antorcha de mi libertad. Cuando Dios quiso probar a su gran siervo Job, a las arenas sagradas allí lo llevó. Él clamó después de desechar mi piel. En mi carne sé que a Dios yo he de ver. No te olvides que los tiempos de pruebas vendrán, y al desierto tú también tendrás que caminar, ser probado como sucedió con él. Pero vencerás, con un escrito está, como un fuego en mi alma ardiendo está. No habrán vientos que lo puedan apagar. Es un faro que alumbra mi camino y la antorcha de mi libertad. Como un fuego en mi alma ardiendo está. No habrán vientos que lo puedan apagar. Es un faro que alumbra mi camino y la antorcha de mi libertad. Cuando Dios quiso probar a su gran siervo Job, a las arenas sagradas allí lo llevó. Él gritó después de desechar mi piel. En mi carne sé que a Dios yo he de ver. No te olvides que los tiempos de pruebas vendrán, y al desierto tú también tendrás que caminar, ser probado como sucedió con él. Pero vencerás, con un escrito está, como un fuego en mi alma ardiendo está. No habrán vientos que lo puedan apagar, es un faro que alumbra mi camino y la antorcha de mi libertad. Como un fuego en mi alma ardiendo está, no habrán vientos que lo puedan apagar, es un faro que alumbra mi camino y la antorcha de mi libertad. Si el enemigo como un león rugiendo está, y nuestras fuerzas cada día parecen flaquear, pero el ángel fuerte a tu lado va, y las fuerzas de tu fe renovarán. Si los mares de este mundo tempestuoso están, y nuestra barca pareciera que va a zozobrar, pero en la roca nuestra fe anclada está. A puerto seguro Dios nos llevará, como un fuego en mi alma ardiendo está. No habrán vientos que lo puedan apagar, es un faro que alumbra mi camino y la antorcha de mi libertad. Como un fuego en mi alma ardiendo está, no habrán vientos que lo puedan apagar, es un faro que alumbra mi camino y la antorcha de mi libertad. Cuando Dios quiso probar a su gran siervo Job, a las arenas sagradas allí lo llevó. Él clamó después de desechar mi piel, en mi carne sé que a Dios yo he de ver. No te olvides que... Shalom, si este video fue de bendición para tu vida, dale me gusta, compártelo, y suscríbete a nuestro canal de YouTube. Dios os guarde, amado hermano y hermana. Quiero amarte, Señor, y sentir la paz excelsa de tu amor.